Va a iniciar el segundo encuentro. Ganan los Volcanos el salto. Sanz versus Volcanos. Campeonato Juan Pablo. Atacan los Sanz. Derroterán. No puede. Se dobló el dedo, creo, Derroterán. Ataca Jonel. Bogao. Recuperan los Sanz. Chino. Mueve los Sanz. Prueba los Sanz de media distancia. No entra. Al Drainer. Atacan los Sanz. Falta del 17 de los Volcanos. Sale Derroterán, se dobló el dedo. 10 minutos los Volcanos. Campeonato Juan Pablo. Este es el segundo partido. Y también, como pueden ver, hemos en esta organización hemos pintado la cancha con el apoyo de Carlos Roterán, Cristian Portugal y los jóvenes que vienen a jugar a esta cancha. Se les agradece por su apoyo. El público se empieza a juntar. Y 1, 2, 3. Van a marcar los Volcanos 1-1 a hombre. Sacan los Sanz. Corte solo bajo el aro. Falla el jugador 24 de los Sanz. Lo recuperan los Sanz. Otra vez al aro. Le saca falta. Gil bajo el aro. Lanza corta. Un poco flojos también los Volcanos. Iniciaron el partido. El entrenador estaba reclamando falta. Jóvenes. Se mete un foul bajo el aro. Va a lanzar 2 tiros. Bogao. Falla la primera. Convierte la segunda. Sacan los Sanz. Juegan los Sanz. Tiene un jugador resentido de los Sanz. Se golpeó la rodilla. Un poco resentido. Entre los otros jugadores a rodillas. Inició el partido, queda un poco resentido. Va a iniciar el partido. Tiempo pedido por los Sanz. Triple, falla, recupera los Sanz. Segundo cuarto del partido, segundo partido, 8-7, por un punto ganan los Volcanos, camiseta blanca. Va a atacar, canasta del 24 de los Sanz.
Ganan por un punto ahora los Suns. Pone presión los Suns, se organizaron. Se pone bonito el partido. Berroterán bajo el aro, colocando la basura en su lugar. Jonel con el robo, su especialidad. Armador de los Volcanos. Falla. Sobene recupera. Va con todo el aro el jugador de los Suns. Hace un gancho incómodo. Ataca pero mal pase. Ahora recuperan los Suns. Se organizan. Rojas. Le roban el balón al trainer. Solo y convierte. Hace sufrir a la gente. 12-9. Qué bonito partido. Queda larga. Atacan los Volcanos. Este segundo cuarto con mayor intensidad del partido. Derroterán, le roban. Le recupera Daniel. Sobene se para. Convierte igual. Se alejan los Volcanos. 14-9. Tienen que convertir los Suns. No hay en el balón. Busca un hueco. Falta. Se cerró muy tarde. Saca Sobenes. Roba Daniel. Muy avisado ese pase. Se va con todo. Controla. Canasta consecutiva de Daniel. Los malos pases está beneficiando a los Volcanos. Sobenes saca el balón, solo quedó el jugador 9. Falló. Falta del 24. Ya tiene 2. Corre. Escucha. Ataca Jonel. Daniel su fuerte. Queda larga. No puede entrar, se cierran los Volcanos. No hay el balón. Sacan los Suns. Quedó solo. Prueba, no entra. Se le cerró el aro a los Suns ahora. Busca Bogao. Clava un triple, Bogao. Sacando ventaja los Volcanos. Se alejan. 19-9, 10 puntos de ventaja. Otra vez recuperan los Volcanos. Pone calma. Gil lo taponea el jugador 25 a Daniel. Pero igual recuperan los Volcanos y convierten. 12 puntos de ventaja, 21-9. No tengo. Ahí el árbitro ahorita que tiene un tiempo, lo sigue. Sacan los Suns. Bueno, los Suns. Prueba el triple. Triple los Suns. 21-12. Jonel mueve al trainer López. Bogao. Triple. Falla. Recupera los Suns. Pone calma. Pone presión a los Volcanos, pero se le escapa el jugador. Ya lo cerraron. Quedó solo uno en medio. Prueba. Canasta consecutiva de los Suns. 14-21. Se están acercando los Suns. Está cansado. Habla. Hay caída. Métete. Mueve al trainer. Jonel le hace en pantalla. No quiere atacar.
Entra Berroterán al área, gira. Sacan todavía los Volcanos. 8 segundos. Lanza incómodo. Recupera los Suns. Sobenes. Chinito de 25. Queda Sobenes, que mal pase. Lo cuelga el jugador de los Suns. Ataca Lionel. Y el jugador 24 está cansado. Un aire pide. Muy alta, pero recupera. Sobenes solo queda. 3 contra 1. Va con todo el aro. Y canasta de los Suns. 16-21. Pide minuto los Volcanos. Se recuperan los Suns. Se recuperan. 21-16. Va a iniciar el partido. 21-16 ganan Volcanos. 5 puntos nomás de ventaja. En un momento llegaron a 12, pero los Suns han recuperado. Hay cambios en los Suns. Entra el jugador 21, Gerald Monroy, ex jugador de los Vecilas. Va a lanzar Lionel Hill. No se atrevió Sánchez. Juegan con Berroterán. Se le escapa el balón. Atacan los Suns. Mueven el balón. Gerard. Está frío todavía. ...10 segundos... Ataca. Se roba el balón. Recupera. No. Recupera Berroterán. Sánchez. Daniel saca el foul. 2 tiros. ¡Hey! Daniel. Jesús. Convierte la primera. 22-16. Convierte la segunda. 23-16. Estamos todavía en el segundo cuarto. No encuentran un claro los Suns. 10 segundos. Corrió el tiempo. Va con el canasta, vale. No lo pueden creer los Volcanos. Falla el tercer tiro. Canasta 3, la jugada de 3 iba a ser, pero falló. Pero buena canasta. Los Volcanos quedan cortos. Atacan los Suns. Quedó 1 contra 1. Va con todo. Lo gira. Se cayó. Le pone el pie cuando giró. Casualmente, no fue intencional. Hay cambios en los Volcanos. Porque a los Volcanos les ha afectado el físico porque en el primer cuarto pusieron presión, gastaron toda la energía, parece. 5 segundos, Sánchez. No, nada, va a atacar.
terminó el segundo cuarto. Bonito partido. Marcador 23-18. Gana Volcanos con camiseta blanca. Campeonato Copa Juan Pablo. La afluencia de público está al tope. Va a iniciar el tercer cuarto. Cambio de cancha. Los Volcanos ahora atacan. Sacan los Volcanos. Le roban el balón. Falta de Bogao. Perdió el balón y puso el brazo. Saca los Suns. Cinco segundos, se quemó. Distraído el juego de los Suns. Sacan Volcanos. Cambia de lado. Robert pierde, muy incómodo el pase. Va con todo. Falla, recupera. Salen los Volcanos. Frena. Recupera. Quiere robar los Suns, no puede. Va por un triple incómodo. Rebota. Los Suns rebota, recuperan el balón. Pone calma. Rojas. 14 ha venido flojo. Está frío. Atacan los Volcanos. 23-18. Gana Volcanos. Roba el balón los Suns. Falta más jugadores. Otro robo de los Volcanos. Segunda bola consecutiva perdida por los Suns. Ataca Robert. Carlos. Mal triple. Bueno, los Suns ataca bajo el aro. Saca el foul. 2 tiros. 18-23. Se acercan los Suns. No lo pueden creer los Volcanos. Partido complicado para ambos equipos. Falla la primera. Convierte la segunda. 19-23. Gana todavía Volcanos con camiseta blanca. Se le escapa al jugador 7, Robert. Hay cambios ahora en los Volcanos. Entra Roterán. Sale Robert Tejada. Marcando ahora en zona los Volcanos. Prueba el triple Sobenes. Falla. López, Andreiner. Parobote, Daniel. Lanza, canasto, Daniel. Volcanos 25, Suns 19, 6 puntos. Ataca solo, bajo el aro quedó, lo taponea Berroterán, se demoró. Sigue. Berroterán bajo el aro, nadie se atreve a ponerse adelante, tremendo jugador. Lo presionan al armador, se lo lleva, sale uno, quedó solo, lo cierra, queda Gerard. Triple, pero dice doble, ¿no? De 3 dice el árbitro. Falta abajo.
marca el 20. Valdrez un triple corto, salen los Suns, llega Monroy contra 4, mueve el balón, roba Berroterán. Segundo robo por la espalda que les hacen a los Suns, saca provecho los Volcanos. Otro robo de los Volcanos. Va a atacar. Para el juego una pelota. Hay cambios en los Suns. Partido físico también, ¿no? Ha habido mucha intensidad. Lo roterán, le ponen el cuerpo, lo cargan. Tiene pantalla, pero va al lado contrario. Rolea, no juegan contigo. Mal pase, 14. Falla el jugador de los Volcanos, pero corrige Hender. Sigue el juego. Se ha tocado. Para en el juego. Minuto. Tiempo pedido por los Suns. Sacan los Suns. Lanza, corto. Roba el balón, Rojas. Le roban también el balón, Daniel. Ataca. Berroterán bajo el aro. Se sale de la canasta. Vaya la primera. Convierte Berroterán. Sacan los Suns, Jovenes. Gerard. Ataca, se lo lleva, va con todo, va al triple. Queda corto. Empuja. Va a poner presión los Suns. Ofensivo. Falta intencional contra Gerald, el 6 de los Volcanos. Va a lanzar tiros libres, 22-32, solo 10 puntos de ventaja. Va a lanzar el tiro libre, el primero falla.
ella lo sabe, y no me decepciona, porque sabe que estamos felices. Al segundo saca los Suns. 23-32, 9 puntos. Piedra ataca. Le roban el balón. 20 segundos para que termine el tercer cuarto. Bogao amaga. Juegan abajo el aro con Daniel. Corto, recupera. Intencional, cobra por jalar al jugador de los Volcanos en 14. Convierte la primera. Convierte la segunda. 5 por jugar. 5 por jugar. 4-23. Sacan los Volcanos. Falta intencional. Mal pase. Sacan los Suns. Termina el tercer cuarto. Marcador 34-23. Continúa el cuarto cuarto. Va a lanzar los Suns. Recuperan los Volcanos. Atacan los Volcanos. Marcador 38-25. Le roban el balón a Lionel. 38-25. Ganan los Volcanos. Saca la falta. 2 tiros libres para los Suns. Lanza el primero, convierte. Lanza la segunda, convierte. Vete que ya no hace. Lionel organiza, abogado, amaga, falta, vale. Va por la jugada de 3, Lionel. 38-27. Lanza la primera, lanza y convierte, juega de 3. Sigue el partido, atacan los Suns. Lanza un triple, falla. Lionel Gil ataca, se le escapa de retener, pero no, lo pica un jugador de los Suns. Le olvida a Berro. Bugao. Ataca, descarga, bajo el aro, canasta de Robert. Mueven los Suns, le roba el balón. Sánchez. Lionel. Amaga, abogado. Le devuelve. Incómodo lanza. Se alejaron los Volcanos 45-27. Atacan los Volcanos. Recupera Bogao, falla. Salen los Suns. Se le cerró el marcador a los Suns. A ver, vamos a ver si hacen la canasta. Quedó solo. Ndaka bajo el aro. La trista. Canasta. 29. Ya queda 50 segundos para terminar el partido. Cómodamente ya ganan los Volcanos. Mueven el balón. Bogao va a lanzar. Carlos con el triple. Nada. Recupera. Mueven el balón.
10. Caminó. Termina el partido. Ah, no, pide un minuto. ¿Ya cuánto queda? 23 segundos para que termine el partido. Marcador 45 a 29. Ya el partido está definido. Vamos un triple, queda larga. Pasa Bogá. Falta San, 10 segundos. Va con todo el aro. Falla la canasta. Termina el partido.